Валикәа Ԥачлиа аинститут диплом ҟаԥшьыла даналга анаҩс, аамҭак азы аус иуан абжьаратә школ адиректорс. Анаҩс аҭҵаарадырратә ус инапы алаикит. Акандидаттә диссертациа ихьчеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аамҭазы Аԥсны асоветқәа русура ҳәа хьӡыс иаҭаны. Аспирантура данҭаз, темас идыз, ишьҭихыз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа 1941–1945 шықәсазы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа зегь акәым, Аԥсны шалахәыз ахҭысқәа. Аԥсуаа уа иҟарҵаз алагала, нас Аԥсны имҩаԥысуаз аидысларақәа. Ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны аҳәаа адгьылҵакра иахаҵанакуа аҭыԥқәа рҿы аидысларақәа ӷәӷәаны ицуан. Убарҭ ахҭысқәа ҭиҵаауан Валикәа Маџьыҭ-иԥа Ԥачлиа, иара ибзоуралагьы Аԥсны абри афашист Германиа аиааираҿы иагаз алагала аарԥшхеит. Ус инҭырҳәцааны, иҭҵааны иҳамаӡамызт. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцози аиааира ашьҭахьи Валикәа Ԥачлиа атәылахьчара аминистрраҟны аус шиуазгьы, аҭҵаарадырра аанимыжьӡеит. Иара акымкәа ашәҟәқәа ҭижьхьан аԥсуаа рхақәиҭратә еибашьра аҭоурых иазкны. Аҭоурых аҭҵаараҿы Валикәа Маџьыҭ-иԥа Ԥачлиа илагала даара идуӡӡоуп. Валикәа Ԥачлиа зегь реиҳа авторитет змоу абри апроблема ҭызҵаауа, наукала апроблема ҭызҵаауа ауаа, зегь реиҳа авторитет змоу, зегь реиҳа азгәаанагара уадгыларатә иҟоу ҭҵааҩуп. Афундаменталтә ҟазшьа аман ииҩыз зегьы. Валикәа иҩымҭақәа рыгәра угаратәы иҟоуп. Иара ихаҭа иазнеишьа фундаменталтәын, фундаменталтә ҟазшьа аман. Иара иҟазшьагьы ус иҟан. Игәаԥхаз игәаԥхон, игәамԥхаз игәаԥхаӡомызт, анаукаҿгьы убас дыҟан. Ииашоуп ҳәа ииԥхьаӡаз, иибаз иҩуан, амала ииашоуп ҳәа изиԥхьаӡоз иара анаука азакәанқәа, ахыҵхырҭақәа дрықәныҟәаны акәын. Ус баша аӡәы игәаԥхап, ма аӡәы игәамԥхап ҳәа изыҩуаз, изҳәоз, зхы мҩаԥызгоз иакәӡамызт. 72 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара иалҵыз Валикәа Ԥачлиа иҩызцәеи иҭынхацәеи ргәаҵаҿ даанхоит наунагӡа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.